Dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel in nan kut kan in tlaih hna. December ni riat zanlei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar hna cu Ṭansi ah sac ralhrang pawl nih zarhkhat chung lawngah khua khuali i mipi inn pawl hna cu mei in an khangh. Mingala Dongmyo ah palek sakhan cu bomb in an puah hnawh hna caah minung pathum hliam an pu. Palaw peng ah Myodaw Khanma i tel in sac ralhrang cawlcanghnak hmunthum hna cu hmakhat te ah kah an tong. Cun tit thinghau ding in a rami ralhrang pawl ralkap pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna cu bomb an puah hnawh hna i aa hliammi an tam. Myaokala number pathum lampi i sac chekhlainak kei ah bomb puahnak a chuah i PK minung pakhat a thi i pasarih hliam an pu timi tlangtar hna a si lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Ṭansi ah sac ralhrang pawl nih zarhkhat chung lawngah khua khuali i mipi inn pawl hna cu mei in an khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Ṭansi peng ah December thla a zarhkhatnak ah khua khuali i mipi inn 140 hrawng hna cu mei in an khangh tiah tualchung mi nih an chim. December nili le ninga ni ah Kanbalu peng he aa tonnak Ṭansi peng Takaungci khua i a ummi mipi inn inn 70 le inn ruk, Kanphiu khua i a ummi mipi inn inn 40, Watu khua i a ummi mipi inn inn 17 hna le Peti khua i a ummi mipi inn inn ruk a zapi in inn za le inn 30 le inn kua hna cu mei in an khangh hna tiah tualchung mi nih an chim. Mah sac ralhrang pawl i rallam cu Kanbalu peng le Ṭansi peng aa tonnak hmun ah a ummi khua pawl hna cu mei in a khangtu an si i ramri i a ummi khua sarih renglo hna cu mei in an khangh hna tiah tualchung mi nih an chim. Ṭansi peng chungah sac ralhrang pawl nih hramhram in uknak an lak hnu in khua sarih hna cu an khua ning ti awk in an khangh dih i a zapi in an khanghmi hi khua 74 a si i mipi inn inn 2000 le inn 500 le inn ruk cu sac ralhrang pawl nih meikhangh in an hrawh hna pinah mipi inn 300 hna cu an bauh an hrawh hna tiah theih a si. Mingala Dongmi ah palek sakhan cu bomb in an puah hnawh hna caah minung pathum hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Yangkung ramṭhen Mingala Dongmi ah palek sakhan cu December ni sarih ni zanlei sang ah bomb an puah hnawh hna caah sac palek chungtel minung pathum hliam an pu tiah tualchung mi nih an chim. Mah palek sakhan cu Yangkung Pekhu lampi cungah a ummi a si i humhimnak a latu palek pahnih le sac ralkap pakhat cu hliam an put hi a si tiah humhimnak ca min a langhter duh lomi pakhat nih cun RFA ah a chim. Bomb puahnak a chuah hnu in Mingaladung lampi le Ṭhohcianlan sung lampi i aa chokmi mipi pawl hna cu chekhlainak an tuah hna i palek sakhan hmai zong caan karlak cu an phih tiah a chim chih. Mah palek sakhan ah tlaih a tongmi mipi pawl hna i an chungkhat an chungkhar sinah tangka hal tibantuk an tuah caah Union of Myanmar Civil Defense UMCD le ṭangṭi phu a simi KMD 18 hna i bawm in lamhla ṭhingmi bomb in mah palek sakhan in an puahhnawh hna hi a si tiah UMCD nih cathanh an chuah. Myaokala number pathum lampi i sac chakhlainak kei ah bomb puahnak a chuah i PK minung pakhat a thi i pasarih hliam an pu timi tlangtar ka rak chim lai. Yangkung damṭhen Myaokala peng number pathum lampi cung i ummi sac ralhrang pawl le palek pawl hna i bawm in chakhlainak an tuah tawnnak kei cu tuni December ni riat zinglei ah bomb an puah hnawh hna caah PK pakhat a thi i sac ralhrang le palek minung pasarih hliam an put pinah palek motor pakhat zong a rawk tiah Black Fog YGNUG phu i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khati Media a chim. December ni riat zinglei suimilam pakua le minute 45 hrawngah number pathum lampi sac chekhlainak kaih cu Black Fog YGNUG phu hna nih bomb an puah hnawh hna caah PK pakhat a thi i sac ralkap le palek minung pasarih hliam an put pinah an motor pakhat zong a rawk tiah theih a si. Hi bantuk in bomb a puah bomb an puahnak ruang hi. Phungning lo tuk in thihdan an pekmi hna phungki pawl ca le siangngakchia pawl caah teirul chamnak ah an puahhnawhnak hna hi a si tiah an langhter. Palaw peng ah Myotaw Khamma i telin sac ralhrang pawl cawlcanghnak hmunthum hna cu hmakhat te ah kah an tong timi tlangtar ka rak chim lai. Taningtari ramṭhen Palaw peng i ummi Myotaw Khamma i telin sac ralhrang pawl cawlcanghnak hmunthum hna cu December niriat ni zinglei sang ah mipi vengtu ralkap pawl nih an kah hna tiah PDF le tualchungmi sinin theih a si. Myaikhayan Tayim pakhat i chimphuannak nawl a ngeitu pakhat nih cun tuni zinglei ah kanmah mipi vengtu ralkap pawl nih hmakhat te ah kan kahmi hna a si. Sac ralhrang pawl humhimnak an laknak hmun Myodaw Khamah cu luhhnawh in kan kah hi a si tiah a chim. Palaw Myodaw Khamah i telin sac ralhrang pawl i 285 Tayin le Luku khua hna ah kahdohnak an tuah hi a si i kahdohnak hi kaphnih karlak i kahdohnak a si tiah PDF chungtel sinin theih a si. Mipi vengtu ralkap pawl nih luhhnawh in an kah lio hna hin Myodaw Khamah ah a ummi sac ralhrang pawl hna aa hliammi an um lai tiah zumh a si i 285 Tayin cu bom lunghnih in an puahhnawh hna hi a si tiah kan theih. Kahdohnak chungah hin sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan hna cu an kah caah Luku khua i a ummi mipi minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan an kah caah mipi minung pathum hliam an pu. PDF pawl hna cu sac ralhrang pawl umnak cu minute 10 chung hrawng an kah hna hnuah hnuah an kil ṭhan tiah Palaw tualchungmi pakhat nih a chim. Cun tit thinghau dingin a rami ralhrang pawl ralkap pawl le Pyusawṭhi phu pawl hna cu bom an puah hnawh hna i aa hliammi an tam timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng ah rampi ngeihmi cuntit thing pawl hau dingin a kalmi sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl hna cu December ni 7 zanlei sang ah ka an tong tiah Kanbalu Sunye Tep phu nih cathanh an chuah. Kanbalu peng Spain ta khuallam i a ummi Cunpin pawl cu ralkap thazaang 150 hrawng in mawṭaw panga in rak hau dingin an rat lioah zanlei suimilam 12 le cheu hrawng ah an doh hna hi a si. Pyusawṭhi hruaitu Wattah Wah i a hnu zul le sac ralhrang pawl nih rampi ngeihmi cuntit thing pawl cu hau dingin an ra lai tiah thawng kan theih caah timhcia tein hngak in bom kan puah hnawh hna hi a si. A thimi le hliam a pumi pawl hna cu mawṭaw pahnih in an rak phurh hna tiah Kanbalu Sunye Ṭaphuaih phu i rianngeitu pakhat nih a chim. Kan thawng chimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tin te tik chun e, kan kir ṭhan lai.